Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, kestion konsernan lalwa niqab. Kan, vedir, kan ti desann lor bann madam, ki rezon finn desann lor bann madam Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lalwa pou bann madam Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena de lalwa, ena lalwa niqab, ena lalwa hijab. Lalwa niqab vedir ki lalwa jilbab. Lalwa jilbab e lalwa hijab. Lalwa jilbab, se nou kouver nou lekor, enn madam kouver so lekor konpletman. قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. Dir to madam, to bann madam, e to bann tifi, e bann madam, bann krwayan, ki zot met zot jilbab, ki zot kouver zot lekor. Par kont, hijab, se ke bann madam Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti bizin koz avek dimoun deryer parda, pa an fas a fas. Mem ki ena niqab. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. Deryer enn parda. Sa li spesifik a madam Rasoulullah, bann madam Rasoulullah sallam ki ti obligatwar pou zot. Pou bann lezot madam, par sirkonstans, li depann. Alor, sa bann lalwa hijab finn desann dan plizier, ena plizier evennman ki'nn pase, konsernan Zainab radiyallahu anha, konsernan Sauda, konsernan Aisha radiyallahu anha, lerla Allah subhanahu wa ta'ala finn desann sa bann lalwa la, e ena boukou bann hadis ki mansione, nou pa pou rant tro an detay lor la, me, vedir, ti desann hijab sirtou dan ka spesifik de Zainab e dan le ka de Sauda radiyallahu anha. Kestion swivant de la par de nou frer Sheikh Zahid. Si lirinn tom lor enn parti nou lekor, eski nou bizin fer ghusl? Non, nou pa bizin refer ghusl. Sa ki nou bizin fer, nou bizin lav sa parti lekor ki finn gagn lirinn, e si nou fer wazou, vedir, nou fer nou wazou. Kestion swivant, eski nou gagn drwa fer vizit legliz? Li depann kifer nou pe rod vizit legliz. Si nou pe rod vizit legliz kouma touris fer, li pa enn pratik ki form parti dan Lislam. Se pa enn plas pou nou ale, parski enn plas ki pa benediksion ki desann laba. Dezieman, si nou pe ale pou enn rezon, vedir, nou pe anvi konn sertenn bann kitsoz. Nou pe anvi verifie sertenn bann kitsoz. Nou pe anvi kone ki kalite shirk ki ena laba. Nou gagn drwa ale, wi, dan sa ka la, me a kondision ki li pena, pa dan ler kot ena lamizik, pa dan ler kot ena, vedir tou dimoun pe frot-frot ansam, pe lafoul, e pa dan ler kot ena bann shirk ki pe deroule. Nou kapav res lwin avek sa, lerla nou kapav, inshallah, nou kapav ale. Kestion swivant. Kestion bann problem familial. Ena boukou bann kestion ki pe vini de lapar bann ser konsernan fason azir zot misie. Nou pa la pou ziz ni misie la, ni madam la, nou pe koz par rapor si sa bann madam la, kouma zot pe koze, li vre. Alor, ena bann madam dir so misie bat li, kalot dan so figir. Ena bann madam dir zot misie denigre zot, zot misie mal azir anver zot, zot misie pran zot koze al dir andeor. Tousala. Frer, ser an Islam, sa ki nou bizin fer, nou bizin get kalite problem. Ena bann problem, ou bizin santi ou konserne. Ou misie dan ladrog, ou misie pe vann ladrog, ou misie pe gard madam andeor, ou misie inn bat ou, ti pou touy ou, pe rod pik kouto avek ou. Sa bann kalite kitsoz la, ou misie amenn dimoun, bann misie etranze dan lakaz, apre li sorti, ale. Sa bann kalite kitsoz la, la wi, kestion la bizin vini, eski ou bizin kit li? Savedir la, bann ka, bann kestion ki bizin kite, al ver kite. Parski se pa bann kitsoz ki nou kapav tolere, parski nou lavi an danze. Me pou bann kitsoz, ou misie zoure, ou misie enn fwa dan enn an, kitfwa ariv enn problem, donn ou enn kalot, oubien ou misie maltret ou, oubien ou misie denigre ou, oubien ou misie pa pran ou kont. La ou bizin gete, ser an Islam. Si ou fek marye, ou'nn fek marye kelke mwa, ou fer enn dimoun koz ar ou misie, ou fer imam koz avek ou misie, dousman, dousman, li sanze, fer dwa pou li. Si inn arive, ou misie enn dimoun ki pa rant lakaz mem. Li pa pran ou kont, fek marye, inn gagn enn semenn marye, de zour inn res andeor, finalman, li pa, koz ar li, li pa konpran. Be, imam kapav dir, be, kit li, rod enn lot dimoun, parski ankor boner, ankor zenn, 18 an ou ena. Me si arive sa bann erer, ou misie maltret ou, ou misie bat ou enn kalot, ou misie pa pran ou kont, ou misie neglizan, ou misie koz koze andeor, ou'nn fini ariv 20 an maryaz, ou ena trwa zanfan, ki ou bizin fer dan sa ler la? Ou bizin pran pasians, fer dwa. Parski ou misie kapav sanze. Konbien dimoun sanze dan dernie ler? Pran pasians, ki Allah subhanahu wa ta'ala li sanz ou misie, pa fer sa vinn enn rezon pou ki ou al fer bann kiksoz grav dan ou lavi, parski apre 15 an maryaz, 10 an maryaz, li pa fasil pou rekoumans lavi, e li pa enn kiksoz fer, sirtou kan ou ena zanfan, plito nou pran pasians, akoz nou bann zanfan, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer raham lor nou, inshallah, donn nou rekonpans pou nou pasians, inshallah. Kestion swivan. Kestion de la par de, wi, anonim, enn frer pe demande, frer Nazim, eski enn madam kapav pran konprime pou retard so period pandan so roza, oubien kan li fer hajj? Wi, nou kapav, enn madam gagn drwa pran konprime pou retard so roza, e pou retard so roza pandan hajj, me a enn kondision, li bizin sou lavi medikal. Fodre enn dokter konsey li sa. Enn imam pa pou kapav konsey li sa. Enn imam dir ou gagn drwa, oka ki sa pa pou koz li ditor, e pa gagn drwa oka ki sa pou koz li ditor. Me eski sa pou koz li ditor oubien non, sa se enn lavi medikal ki li bizin al rode. Kestion swivan. Kestion anonim, eski nou gagn drwa pas par SIM pou aste enn kiksoz? Nou ti koz konsernan hire purchase, ki nou ti dir hire purchase gagn drwa. Parski lamazorite bann oulama dir hire purchase gagn drwa, e nou ena bann verse Koran ki kapav siport sa. Me eski SIM, li, so sistem hire purchase oubien loan, mo pa dan enn pozision pou dir ou sa. Ena dimoun dir SIM so sistem dapre hire purchase, ena dimoun dir ou SIM so sistem dapre loan. Si so sistem dapre hire purchase, gagn drwa, me la ena enn problem ki pou reste, eski kan ou fer retar, li charge ou lintere? La, li res enn lot problem. Si hire purchase, savedir si ou bizin pey tou le mwa 2000 roupi, me selman si ou fer enn retar 2, 3 zour, li pou charge ou sak zour 100 roupi lintere. La, li vinn enn lot problem. Savedir la, problem la, se pa hire purchase, se sa bann lezot ti kondision haram ki zot pe asosie avek zot sistem hire purchase. Alor donk, sa ou bizin al demann SIM kouma li fonksione, eski hire purchase oubien loan, lerla nou kapav reponn ou lor la, inshallah. Kestion swivan, kestion de nou ser Warda. Eski enn paran gagn drwa donn so zanfan zakat si zanfan la pa travay? Si zanfan la trouv sou responsabilite mama la, papa la, li pa gagn drwa donn li zakat. Me si zanfan la enn dimoun ki marye, oubien enn dimoun ki res enn kote, li debriy so lavi, li tousel, si li tom dan enn maler, dan enn difikilte, li pa pe kapav sorti ladan, wi, ou kapav donn li zakat. Kestion swivan, de lapar de nou ser Yusrina, li pe dir, eski li haram enn profeser, eski enn profeser ki ansegn banking, eski li haram pou ansegn enn modil banking, eski so larzan vinn haram? Non, lansegnman enn size kouma enn modil konsernan banking, li pa neseserman ou servi sa zis dan labank, ou kapav servi sa dan plizier kiksoz. Ena boukou, pena zis lintere dan modil la. Ena management, ena konsernan linflasion, ena kouma nou zer linflasion, kouma nou kalkil sa, kouma nou get pri di marse, ena boukou bann kiksoz ki nou kapav kone konsernan kan nou pe fer, vedir nou pe etidie finans. Alor, pena okenn problem ki enn dimoun ansegn sa. Me enn dimoun bizin kone so lintansion. Ou pe ansegn bann dimoun pou vinn bankie, la, li vinn haram. Si ou pe ansegn dimoun pou vinn bankie, la, pou vinn bankie dan labank ki travay lor haram, la, li vinn enn problem. Me sinon, ou pe ansegn enn modil ki zanfan la, pa tou dimoun ki ansegn modil banking vinn enn bankie, oubien vinn travay dan labank, donk pena okenn problem. Kestion swivan, eski antan ki enn oditer ki travay dan enn konpagni ki pe al odit bann kont labank, eski gagn drwa sa? Toudabor, kestion islamik, pirman islamik, haram pou travay dan lasirans, haram pou travay dan labank, pe inport dan ki fason. Me selman konsernan enn dimoun ki pe deza travay ladan, ki li bizin fer? Li ena de kiksoz. Swa ki li kit li anplas, li asim tou le konsekans. Li kit li anplas zordi, demin kouma li pou gagn manze, demin kouma li pou roul so lakwizinn, kouma li pou pey so lakaz, kouma li pou pey so bann det, li dir, "Allah sifi pou mwa." Li asim le konsekans. Personn pa pou kapav, vedir, dir li sa ki li pe fer pa bon. Me selman, larealite, se enn kiksoz, enn lot kiksoz, enn lot realite. Ki enn dimoun si pe gagn 50 000 roupi kan li pe travay dan labank, kan li pe travay kom enn oditer, li pe gagn 100 000 roupi kom enn oditer, ou pou dir li kit li zordi, alor ki so bidze mansiel de so lakaz kout lor 40 000, li dwa so loto 10 000 roupi par mwa, li pe finans so zanfan so letid 20 000 roupi par mwa, ou dir li kit li, zordi mem kit li, li preske inposib. Ki li bizin fer sa dimoun la, kan li kone labank haram? Toudabor, li fer tawba avek Allah, li demann Allah eskiz. Dezieman, sa ki li fer, li fer enn promes avek Allah zordi mem ki li pou al rod enn lot travay. Kouma li gagn lot travay, mem si enn larzan la enn tigit mwins, li pou kit sa travay haram ki li pe fer la, li pou al dan sa lot travay. Lerla, li fer so zefor pou li rod sa travay la. Li fer so zefor, kouma li gagne, li kite. Sa, dan sa fason la, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala kapav gagn pitie lor li. Kestion konsernan servi bann prodwi pirate, bann mark pirate, fer kopi, oubien bann software computer ki nou crack, eski nou gagn drwa sa? Bann oulama finn dir sa haram. Boukou bann oulama finn dir sa haram, tel ke Sheikh Uthaymin, Sheikh Al-Fawzan, nou napa gagn drwa pirat bann kiksoz, parski zefor dimoun sa, propriete dimoun sa, propriete intelektiel sa. Se so zefor sa. Se pa so, linn depans larzan, linn depans so lasante, linn depans so kouraz. E li pe atann, apre so zefor, li fer enn profi. Ou vinn par deryer, ou kokin so bann kiksoz, ou vann, ou vande e ou gagn profi, ou pa donn li enn sou. Eski ou trouv sa moral? Sa se enn kiksoz li imoral. Dezieman, nou ena enn problem lalwa. Eski lalwa permet sa? Si demin lalwa trap ou, ou enn madam ki met parda la, lapolis pran ou dan jip, ale parski ou pe vann t-shirt pirate, t-shirt kopi, ki pa vre. Eski li pou zoli sa, kan ou enn madam dan parda pe al dan jip lapolis, minot dan so lame parski li vann prodwi pirate? Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La darar wa la dirar." Nou napa fer ditor e nou napa les dimoun koz nou ditor. Trwazieman, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn anpes kokin dan ninport ki so form. Al-makru wal-khadi'atu fin-nar, traizon e koripsion e konplo, li dan lanfer. Pa diferansie ant mizilman e kafir. Tou form de konplo, tou form de traizon, li haram. E kokin enn non-mizilman, li haram. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba ti kokin, enn sahaba ti kokin mouton depi bann idolat pou donn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam an kado. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan linn konn sa, linn dir zot retourn sa bann mouton. Ki vedir, tou sala pe montre nou ki se pa enn bon aksion. Me, si arive enn dimoun, linn al sort Lasinn, linn vini, linn amenn enn kado pou enn t-shirt avek enn mark renome, me selman kopi. Ki ou fer avek sa? Ou zet li? Non, ou servi li. Parski ou pa'nn partisip ladan ou. Ou pena nanye a fer avek sa. Parski ou ena de opsion, swa ou detrir li, swa ou servi li. Me kifer ou bizin detrir li? Parski ou pa'nn premedit sa kiksoz la, ou pa'nn rod sa, ou pa'nn al kokin sa, ou pa'nn al fer nanye, zis ou'nn gagn sa koumsa. Savedir, pena okenn problem si ou kapav servi li. Parey koumsa mem enn dimoun inn donn ou enn software, me software la pirate. Pena okenn problem dan ou pei servi sa. Ou pa'nn al rod sa, ou pa'nn al pirat sa oumem, ou pa'nn al fer trik nanye, ou'nn gagn sa an kado, ou kapav servi li dan sa ka la. Me al pirat li par ou, oubien al vann sa, oubien al fer trik dan sa fason la, li pa korek dapre bann oulama. E kestion final, kestion de nou frer Mohammad JL, konsernan namaz Sabina, so papa fer sa tou le Ramadan. Eski gagn drwa sa? Aparaman, namaz Sabina, se enn namaz ki dimoun fer dan 27em nwit Ramadan, enn nwit zot lir enn konplet Koran. Si sa koumsa, se enn bida, se enn inovasion, e sa amenn dimoun ver lanfer. Parski ni Allah finn dir fer sa, ni Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn sa, ni bann sahaba finn fer sa, ni sa kat imam finn dir sa, nou'nn invante dan larelizion. E dan enn nwit, li inposib pou nou lir Koran korekteman, e nou pou al fer mokri avek sa Koran. E se pa kantite ibadat ki nou bizin kone, kantite ibadat ki pa baz lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam so prinsip pou amenn nou dan lanfer. Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin-nar. Tou inovasion se legarman e tou legarman pou amenn ver lanfer. Se pa kantite ibadat ki bizin kone, se eski li dan fason de fer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Se sa ki konte opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.